Just a quick update about this. Finally, ndiye ndamfumana ke umntu oyenzileyo. Actually ndifowunelwe ngumama wakhe kuqala and she had a couple of ndixelela uba umntanakhe uyalila wara and uyoyika kukho i-accident ayenzileyo, ifumane i-report about yona. So nevertheless sancokola ke mama ke wathi I know there is something uzozama uba ilungise imoto le, and I've sent besendiqalile mani ukwenza i-quote on my own, you understand, or just to check uba how much will it cost, zintoni izinto. Kukho izinto ke ndandingaye ndizikowuthileyo, you understand, just the outside appearance of imoto, because imoto iyahamba but I still have uba ndiyoyijongisisa phaya. But ke what is important kum is just uba at least ndibafumene bandifowunele, and now ilady lithi ke i-excuse yalo uba belisoyika uzoripota, yabo, belisoyika uzoripota, yabona. Hayi sis, so besoyika uripota, so that's why engakhange yazi. Then what happened here uba ke ngoku we decided uba let me just kukho laa nto ezaa kowuthi zintathu efuneka zenziwe kwandim, kodwa ndim ogilisiweyo nathi andizokwazi uyenza le into. Yes, apho ndabathumelela ii-links apho khona ii-parts ze-B_M zifumaneka khona. It's up to mabazithenge zibe phaa, then the only quote endinoyenza ke ngoku yeyomntu ozoripherisha imoto le. So yeah, and ke so bathe ke first week kaJanuary then bazokwazi uqala uyothenga ii-parts, then bayiripherish. And you know most excuses zabantu, I hope uba andizofumana abantu abanjalo, umntu azikhomite ogqiba emveni ngoko ungabhatali, but I'll keep you updated uba kwenzeka ntoni na. And the second thing endifuna uba singene kuyo, man guys, lot of abantu, or mhlambi few, not lot of, few abantu, when I mention about this car accident, and especially the young chaps, yeah, they came and say you must look at unyana wako, probably unyana wako. I mean, kwezinye cases you just have abantwana simamele into abayithethayo, and it's always nice uba before you can do anything ube nayo ubungqina bale nto uyithethayo. So and when esithi zange akayenzanga le nto ebelele, although sithi sobayi-two, I kind of like I believe him, because xa sithi akayenzanga, I mean, kum it means a lot. And imagine if I took an action to yena esithi akayenzanga le, later you find out uba ayinguyanga, it was going to be bad. So my action of not doing anything, say okay, let me find evidence uba akayenzanga nyani or yenziwe ngomnye umntu, and eventually the evidence iyafika isithi nyani umntana akayenzanga. And whereas there were a couple of abantu besithi hayi unyana akho yenzileyo, it's always bad, guys, if you don't have evidence and you start a conclusion without evidence. I'm a factual person. I like the facts. I like evidence before I took a Landi action. I knew I knew for a fact about what I was going to do if ibenguye. Yeah, understand. And but when someone is into, you need to give the benefit of it out. Don't jump to conclusion. Yeah, understand. And I think incedisile ke kweyam case le into, but not to jump. And in most cases as parents kuba lula ujambo uba awuyenzile nguye ndim naye. Imagine le case, isitshixo silapha ngaphakathi endlini
sesemoto sijinga emnyango, and he could have easily taken imoto, and nam ndajump out to loo conclusion uba uyenzile uyithathile nguye behamba then, because mna ndibuye ndalala nje and I was in a deep sleep ubuya kwam because besikwindawo ebesonwaba kuyo nam, you understand. So I was in a deep sleep. So xa ubuya kusasitho ukuthi yeyi possibility high uba yenziwe nguye, but xa ndimbuza esithi akayenzanga nam ndatyhafa qona probably there is i-chances uba akayenzanga nyhani xa sitsho, and it was proven uba akayenzanga. So to the people that were saying check unyanakho and they were concluding uba nguye oyenzileyo, it's bad to assume and uthathe i-decision without facts. Let's say for instance if bengamfumenanga, I was still gonna be doubtful, but I could not take any decision ngenxa yoba andinayo i-evidence that uba nguye. Until such time kufika i-evidence ethi nguye, then you take a decision. Anyway, that's an update. Kanindike ndikhe ndikhabe ndiresta, and yeah, I'll keep you updated uba after i-first week. I know there are a couple of izinto ezitshintshayo after i-first week. They'll keep on an update uba kuyawenzeka ntoni na. The inconvenience of not driving imoto yakho, the inconvenience of taking imoto yakho to iyolungiswa ngenxa yabantu, but that's a life oyiphilayo xa unemoto, I understand. It's a risk esiyithathayo ngoba nemoto, and now andinamoto yojikeleza around, nomoto osebenza qha, but kofuna isebenzeke le yomsebenzi ikwazi undikherisha nam. Anyway, thanks guys for the support. Thank you for the people that provided me with information. Andikwazi bamenshina ke abanye because they went an extra mile from uthatha i-risk emsebenzini wabo bandikhangelele the information bandithumelele. I've got yonke information ebendiyifuna. It was within no time ndipostile. So ibonisa uba Facebook i-social media can be something useful if uyakwazi uyisebenzisa, and it can be something distractful if awukwazi uyisebenzisa. So social media networking will help and at the same time can destroy. So kule yami case, I always try and make sure uba ndiyisebenzisa on the positive side for uba ikwazi unceda, I understand. Thank you guys, thank you. Hayi ndirayithi ngoku nonzoke ndireste nam oko bendivuke kusasa ndayokwenza le nto ndajikeleza ingona ke ngondirestayo. Sure, good night.